Merhaba, bugün BNC bağlantısını anlatacağım. Bir örnek kablo olarak bir tarafı kamera tarafı, bir tarafı da kayıt cihazı tarafına nasıl bağlanır bunu anlatacağım. Bunun için ihtiyacımız olan yan keski, falçata, Clemens tornavida, bant, malzeme olarak da BNC ve jack. Falçata ile yaklaşık 5 santimden dikkatli bir şekilde bu şekilde kesip bunu çıkarın. Daha sonra bu kamera tarafından bahsediyorum burada. Bundan yaklaşık 10 santim geriden bu şekilde tekrar kesip hafiften kaydırırsanız şunun içinde sadece kırmızı ve siyah olanları, içindeki bu şaseleri almadan kırmızıyı, sonra siyahı aldıktan sonra bunu tekrar geri kapatın. Burayı da bantlayın. Daha sonra şaseyi buradan tamamen alın. Hiçbir şekilde burada kalmasın. Bunu bu şekilde kıvırarak bırakın. Bunu koparabilirsiniz, alüminyum folyoyu. Daha sonra tahmini şurada böyle 1 santimden az, yarım santim kadar boşluk bırakarak üstünde de 1 santim üzerinden kesin. Şu şekilde. Şimdi burada yan keskiyle göstermiyorum. Çünkü usta olmayan onu yapamaz. Falçatayla ve şöyle şu yarım santimden şöyle bir çizik atarak, hafiften yuvarlayarak, sonra böyle çevirip bunu çıkarırsanız çok daha kolay olur. Yapabilen yan keskiyle de yapar. Aşağı yukarı şu kadarlık bir boy. Bunu ikiye kıvırın ki daha iyi tutsun BNC'yi. Bu şekilde. BNC tarafını da, jack tarafını da bunun geldiği noktadan hizalayıp keserseniz daha sonra da bunların uçlarını açacağız. BNC'yi alıyorum. BNC'yi yuvarlayarak bir tarafından tutup 3 parça halinde açıyorsunuz. Buradaki küçük bir detay şudur. Şu 3 ayağı açıp dördüncüsünü yatay bir şekilde şu şekilde yapın. Bunu neden yaptığımı şimdi göstereceğim. Bileziği ters tarafından geçirdik. Kelepçesini buraya geçirdim. 3 ayak düz. Biri açık. Buna sarmak için bunu açmıştım az önce. Bu BNC'nin kopmasını engeller. Daha sonra bozuk görüntüler olmasını engeller. Bunu bu şekilde yaptınız. Buradan geldik BNC ucunu taktık. Bu buraya oturdu. Araya hiçbir şekilde bu şase kılı kaçmayacak. Ondan sonra Clemens tornavida ile bunu sıktık. Ondan sonra da bunu getirdik. Bunu da kavuşturup yavaşça sıktık. Bu kadar basit. Jack tarafı da çok uzun olmasına gerek yok. Bunu kesebilirsiniz. Bunu bu şekilde aldık. Kırmızı artıdır. Siyah eksidir her zaman. Kırmızıyı kırmızıyla, siyahı siyahla, yine bunu da kıvırın ki bantlarken içinden kaçmasın. Bunu geldiniz. Burada bağladınız. Daha düzgün gözükmesini isterseniz de buraya eşitleyip şurayı şu şekilde yapıp şurayı şu şekilde bantlayabilirsiniz. Evet. Kamera tarafımız hazır. Bağlantı bu. Bunu getirip bunu da jack bağlantısına verdiğinizde kameranız hazırdır. Eğer dışarıda olacaksa bunu ya bir boğatın içine koyun ya da bunları sıkı bir şekilde bantlayın.
ki oksit yapmasın. Bu tarafımız hazır. Şimdi benim daha önce hazırladığım bir kablom da var. Ama önce şunun merkez tarafındaki bağlantısını göstereceğim. Merkez tarafı da aslında kamera tarafına benzer. Küçük bir farklılığı var. Yine buradan çıkardık. Bu sefer 10 santimden değil de şöyle yaklaşık 30 santim geriden. Neden? Buradan çıkıp adaptöre rahatlıkla girebilmesi için. Bunu buradan dikkatlice kestim. Sadece üst plastiği kesiyorum. Bunu buradan çıkardım. Yine aynı az önceki yaptığımız gibi kırmızı siyah enerji kablolarını buradan çıkaracağız. Çıkardıktan sonra burayı bantlayacağız. Telefonu bir susturayım. Şimdi merkeze devam ediyorum. Geri taraf dediğim gibi 30 santim geriden çıkardık. Enerji kabloları burada. Aynı öbür tarafta yaptığım gibi buraya da yine bir PNC bağlantısı yapacağım. Evet, PNC'mizi orada unutmuşuz. Açık olarak getirdim. Bunu yine aynı şekilde yarım santim tutup 1 santimden keseceğiz. Falçatayla hafiften bir çizik atmanız yeterli. Şöyle yapıp çıkarabiliyorsunuz. Elinize dikkat edin. Kesilmesin. Bunu ikiye kesiyorum, çeviriyorum. Sağlam tutsun diye. Ters bir şekilde geçirdim. Şunu açtım. Üçü düz, biri tam açık. Bunu bu şekilde getirdim. Üçünü kapattım. Dördüncüsüne de sardım. Bu şekilde tekrar kapatıyorum. Bağlantı bu şekilde. İğnesini takıyorum. Klemensle taktım. Getiriyorum. Buna taktım. Burası da kamera tarafı. Şimdi burada jack kullanmayacağız. Ne yapacağız? Şimdi daha önceden hazırladığım bir kablom daha vardı. Bunu göstereyim diye. Bu bir kamera, iki kamera, 3, 4 kaç tane ise bunları aynı şekilde aynı yerden çıkarıp hepsini ortak bağlayıp saçak olmasın diye bunu bu şekilde yaptık. Bunları da bu şekilde dolaya getirin. Kaç kamera varsa eşit bir şekilde kesin. Bunları birleştirin. Eğer az kablonuz varsa daha iyi tutması için yine kıvırın. Çoksa gerek kalmayacaktır. Şimdi bunlar kamera tarafları. Bir kamera getirdik buraya. Şurada yuvası vardır bak. Şuradan getirdim. Yuvasını taktım. Çevirdim. Kilitlendi. Artık çıkmaz. Açmak istersem geri çekip yuvasından geri çekiyorum. Takı. Bu şekilde. Şimdi niye bunları biraz daha uzundan çıkarmıştık? Buraya gelsin diye. Şimdi adaptörümüz bu. Bu 10 amperlik bir adaptör. Bunun şurasında LN. Bunlar enerji giriş, elektrik. 220 girişli buraya vereceğiz. Hangisine verdiğimiz fark etmez. Burada 2 tane eksi, 2 tane de artı var. Kırmızıyı artıya vereceğiz. Hangisine verdiğimiz önemli değil. Eğer kablomuz çoksa yarısını buna, yarısını buna verebiliriz. Şu anda burada örnek gösterdiğim için sadece birini kullanacağım. Kırmızıyı artıya, siyahı eksiye vereceğim. En başta en sağdaki artıdır genel olarak bütün adaptörlerde. Yine de kontrol edin üzerindeki simgeyi. Bunu kapattım. Sonra hemen yanındaki
eksiye de siyahı verdim. Şimdi sistemin içinden elektrik kablosu çıkmaz. Bunun için bu tarz bir fiş veya herhangi bir kabloya fiş yapabilirsiniz elektrik kablosuna. Bunu buradan kestim. Topraklama olması şart değildir. Hatta bazen toprak parazit yapar. Yaptığı zamanlarda toprağı iptal ederiz. Parazit yaptığı yerlerde. Kestik. Bunu buradan. Bunu buradan. Burada sağ sol fark etmez. Hangisi hangisine gelirse, şimdi göstereceğim hangisini nereye taktığımı. Şu şekilde taktım. Tekrar gösteriyorum. Elektrik kablosu LN fark etmez. Kahverengi buraya, mavi oraya fark etmiyor burada. Ama kameradan gelen kırmızı kabloyu artıya, siyah kabloyu eksiye girdim. Bu ikisi önemli. Ters takarsanız hem görüntü almazsınız hem kamerayı yakma ihtimalimiz var. Sonra bunu kapatacaksınız ki burada elektrik çarpması olmasın. Olay budur. Sonra fişlerini takıp çalıştırabilirsiniz. Sistem bundan ibaret.